Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Оттон бүгүн субуота, тохсунньу хүрбэ биирис күнэ. Саҥа күн үүннэ күнү доҕоттор бары бииргэ тэҥҥэ уһуктабыт. Сырдык санаа кыната истиҥ иэйэр гыһа эһигини кытта бу сарсыарда бииргэ буоллун уонна биһиги эһиэхэ тэбит үчүгэйи эрэ элбэтин, үчүгэйи эрэ кэпсэтиҥ, үчүгэйи эрэ санааҥ, оччоҕуна барыта этэргэ биһиэхэ тус бэйэбитигэр үчүгэй буолуоҕа. Бүгүн кустуһуу күнэ биллэриллэр. Онон хадара сарсыарда тураат чугас дьоҥутун көрөн баран куоһан ылын, таптыыргытын биллэрин уонна истиҥ үтүө тылларынан кинини үрдүккэ кэрэҕэ кынаттаан диэн этэбит. Холобура киһи күҥҥэ хаста кустуохтааҕый? Саамай аччаабыта киһи күҥҥэ үстэ кустуохтаах, биир киһини кытта буолбата атын киһини чугас оҕоҕутун, кэргэҥҥитин, эбээҕитин кустуһар. Кустуһар уонна буллаана ол кустустаҕына буллаана киһи бу бэйэ-бэйэтин кытта энергиятын кытта бэрсэр сеп уонна гормон, үөрүү гормона элбиир. Эндорфин гормона элбиир, оннотон дьэ бу эндорфин туохха туһалаах эбит диир буоллаххытына бу гормон эһиги хомойбуккутун, санааҕа түспүтүн уҕарытар. Онон хайдара чугас дьоҥҥутун, бииргэ үлэлиир идэлээхтэргитин кытта эһиги бүгүн кусуһаргытыгар этэргэ төрүөт баар. Уонна маны кытан көрөрүн эрэ бэйэҕитигэр били эксперименнаан диэххэ дии. Биир күн үс киһини кытта кустуһаҕыт, чааччаабыта, хаамай аччаабыта кустуһаҕыт, ол кэтэр хассыныгар кими да кытта кустуспаккыт. Уонна киэһэтин көрөрүн эрэ хайдах ылыйбыккытый, төһө сэниилээххитий, онуттан бэйэҕит эккитинэн-хааҥҥытынан билиэххит. Оннук. Оннуттан дьэ бу өрөбүллэрбит дьэ тиигинээн кэллилэр, дьоннор былааннанан эрдэхтэрэ буолуо, ханна барабыт, тугу гынабыт диэннэр да оннуттан бу Тута биһи этэбит. Күммүт дьылбытын. Тымныы, күммүт дьылбыт тымныы дии. Ону буллаҕына ыраах айаҥҥа барыман, кэлимэҥ, наһаа улахан наадата суох буоллаҕына, онтон иһим биир хайдах да гынан кыаххыт суох барар айанныыр буоллаххытына, биллэн турар, сэрэхтээх буолуҥ, итии чэйдээх, тиэрмэскэ, итии астаах бараргытын биһиги сүбэлиибит. Уонна барыта хайдах эрэ санаа курдук этэҥҥэ буоллун, күндү доҕотторунан тон биһиги сүбэлэрбитин эһиги тускутугар туһаныҥ диэн этэбит. Билигин салгыы. Тускул билгэтин истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастатан туран, Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна саҥа сылы саҕалааччы Таҥха Хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Иллэрээ күн Кириһиэнньэ таҥараны бэлиэтээбиппит. Бу күн республика үрдүнэн үгүс сирдэргэ тоһуттар тымныы түспүтэ. Тохсунньу ый от ыйын кытта алтыһар. Тымныы буоллаҕына, от ыйа куйаас кураан буолар диэн билгэ баар. Бу кэнники үс сылтан бэттэх күн активнаһа, ол аата күҥҥэ эстиилэр ордук улааппыт кэмнэрэ. Көннөрү сылларга ортотунан 45, 55 эстии буолар эбит буоллаҕына, бу ааспыт 22 сыллаахха 135 эстии. Онтон быйыл күн активнас чыпчаала буолар. Ол аата 190 эстии буолаары турар. Онон 2023 сыл кураан оройо буолар. Онтон 2024 сылтан курааммыт сыйан-амыраан, өҥ сыллар кэлэн барыахтара. Билигин тохсунньу 21 күнүттэн тохсунньу 26 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус буол. Ол курдук, киин улуустарга бу субуота арылгы түүҥҥү өттүгэр биэһин биир биэһин үс, күнүскү өттүгэр түөрт тоҕус түөрт аҕыс градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр түөрт аҕыс биэһин биир, күнүһүн 44, 46 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн 45, 44, онтон күнүһүн 43, 38 градус буолар. Оттон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 40, 39, күнүһүн 36, 32 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга бу суотаары ылга түүҥҥү өттүгэр 5 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 49, 44 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн 35-37, түүҥҥү өттүгэр күнүһүн 37-35 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө манна арыйда сымнаһыар буолла. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ манна түүнүн 48 биэһин биир, күнүһүн 48 49, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр биэһин 49, күнүһүн биэһин биир, 45 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы эр улуустарга. Дьааҥы эр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 46-47 буолар. Онтон күнүһүн 46 48, кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 46 47, күнүһүн 43 42 градус тымныы буолар. Индигиир Халыма эҥэр улуустарга манна арыый да сымнаһыар курдук. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 44 43, күнүһүн 42 41, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 44 40, күнүһүн 44 40 градус тымныыланар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүнүн 31-33, күнүһүн 30-32 градус тымныы буолар. Сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 32-27, күнүһүн 30-24 градус тымныы буолар. Күҥҥэ эстиилэр билигин даҕаны иһин буола тураллар. Ол гынан баран бу нэдиэлэҕэ осы тохсунньу ыйга арый даҕаны намырын соҕус эстиилэр. Онон бу кэлэр чэппиэргэ үстээх эстии баар 5 бааллаах, онто атын күннэргэ барыта үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, таҥханы анааччы, түһэ олордооччу, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон бэттэх көрөн ичик күн. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьоттон көрөгү курдук таһырдьа бэккэ диэн тымныйда, онон күндү көрөөччүлэрбит олох халыннык таннын, кытаатын доруобуйаҕытын харыстанын. Бүгүн биһиги биэриэбитигэр оҕо да барыһын үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Бу ааспыт сыл аҕуһан биэс үбүлүөйдээх сылларыгар дьэ туох тэрээһиннэр буолалларый? Оҕо өскө манна дьарыктаныан баҕарар буоллаҕына ханна хайдах билсэллэрий уонна үбүлүөйдэригэр анаан суруйбут педагогтар кэлэн бу түһэ сырда бэйэлэрин ылбаҕай ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ. Ону тэҥэ биһиэхэ сериал ыалдьыттара кэлиэхтэрэ. Бу «Быстыбат ситим» диэн саҥа буруолу сылдьар сериал таҕыста диye ол тула артыстары кытта кэпсэтиэхпит. Итиэннэ туойунан дьарыгырыы маастар-кылаастар туһунан бүгүн биһиги биэрибитигэр эһиэхэ тугу хайдах оҥорорбутун оҥороргутун үөрэтиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолун ханна даҕаны арахсымаҥ диэн эһиэхэ этэбит. Онтон Федеральнай налог службата Саха сиринээҕи салаата декларационнай кампанияны саҕалаата. Ол курдук, бу сыл ыам ыйын иккис күнүгэр диэри дохуот ылбыт дьон налоговай декларация туттарыахтаах уонна от ыйын 15 күнүгэр диэри төлүөхтээх. Тугу атыылаатахпытына декларация толоруохтаахпытый? Сиһилии салгыы налог сулууспата сырдатар. Бу сыл ыам ыйын икки күнүгэр диэри 2022 сылга дохуот ылбыт дьон налоговай декларация туттарыахтаах уонна декларациятыгар аахпыт налогтарын от ыйын 15 күнүгэр диэри төлүөхтээх. Ол курдук дьиэ-уот, квартира, гараж, сир учаастага, массыына атыылаабыт буоллаҕына, холобура, бэйэтин аатыгар үс сыл иһинэн илдьэ сылдьан баран атыылаабыт буоллаҕына, кини бэйэтэ 3 НДФЛ диэн формалаах налоговай декларацияны толорон туттары олорор сиригэр баар налоговай органыгар туттарыахтаах. Ону таһынан лотереяҕа сүүйбүт букмекерскай контораҕа тотализаторга 15 тыһыынчаҕа диэри сумманы сүүйбүт буоллаҕына эмиэ декларация туттарыахтаах. Бу срок ИП-ларга, нотариустарга, адвокаттарга эмиэ сыһыаннаах. Уонна санатан эттэххэ, 1 мөлүйүөҥҥэ диэри суммалаах дьиэ, квартира, хос атыылаабыт буоллаҕына, декларация туттарбат. 205 тыһыынчаҕа диэри суммалаах нежилой помещение атылаабыт буоллаҕына, эмиэ туттарбат. Өскөтүн бэриллибит срокка туттарбатаҕына, налоговай орган бэйэтэ киниэхэ кэлбит докумуоннарынан уонна информациянан камеральнай проверканы саҕалыыр. Атылаабыт сделкатын сыанатын налог органыгар биллэрбэтэх, туттарбатах буоллаҕына, эмиэ холобура Росреестртан кэлбит кадастровай стоимоһыттан хэттон бырыһыан сыанатын ааҕан эмиэ бэйэтэ камеральнай проверканы саҕалыыр. Ол иһин инник буолбат түгэнигэр эһиги ыам ыйын икки күнүгэр диэри декларацияҕытын туттарыҥ. Онтон самай судургунан буолар биһиэхэ 3 НДФЛ формалаах декларацияны личный кабинет нөҥүө туттарыы, ол биһиэхэ саамай чэпчэки уонна түргэн. Маны таһынан эттэххинэ, вычет ылааччыларга бу срок сыһыана суох. Ол иһин эһэй вычет ылар буоллаххытына, сыл устата ханнык баҕар кэмҥэ налоговай декларацияҕытын туттарыаххытын сөп. Ааҥҥа бэрт сотурҕаатыта үөрүүлээх күн буолла. Саҥа врачебнай амбулатория үлэҕэ дьэ киириэн киирдэ. Онон дьэттон бу нэһилиэк олохтоохторо үрдээҕин диэн сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрбүттэрин, көппүттэрин тан билиһиннэрдилэр. Оннуттан Саха Өрөспүүбүлүкэ үтүөлээх бырааһа улахан аантан төрүттээх Иван Семенович Трофимов аатын сүгэр олохтоох медицина киинигэр хэттэ үлэһит. үлэтин саҕалаабыт. Оннуттан өр кэмҥэ аныгы ирдэбилгэ эппиэттээбэт амбулатория үлэлээбит буоллаҕына, билигин сабыс-саҥа амбулатория дьэ үлэтин саҕалаата. Салгыы сюжекка көрөххө. Улахан ааҥҥа бэрт соторутааҕыта саҥа врачебнай амбулатория үлэҕэ киирэн олохтоохтор сүргэлэрэ көтөҕүллэн сылдьар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх бырааһа, Улахан Аантан төрүттээх Иван Семенович Трофимов аатын сүгэр олохтоох мэдиссиинэ киинигэр билигин сэттэ киһи үлэлии сылдьар. Өр кэмҥэ аныгы ирдэбилгэ эппиэттээбэт дьиэҕэ олорбут буоллахтарына, билигин сабыс-саҥа амбулатория олохтоохторго үрдүк таһымнаах мэдиссиинэ өҥөтүн оҥорорго бэлэм. Бу улахан махталбытын биллэрии Минздравка. Ол курдук оттон биһиэхэ бу туруорсаммыт бу пилотнай проегынан ОМС диэнинэн бу былырыын врачебнай амбулатория туттардыбыт. Ол курдук оттон билиҥҥи саҥа ирдэбиллэргэ полностью эппиэттиир бу амбулатория киирбитигэр оттон биһи Минздравтар улахан барҕа махталбытын биллэрэбит. Манна билигин аптека арыллыахтаах. Бу сыл бу бу ыйга аптека арылларын кэтэһэбит. Онно билигин докуменнарбытын тоже Тилэҕэр тириэрдэн эрэбит. Онон бу нэһилиэккэ аптека уһуоҕуттан эмиэ сүрдээх проблемный вопрос буолар. Онно бу хаҥа балыыһабытыгар бэйэтэ аптечный кабинеттаах. Онон ол курдук ирдэбилгэ эппиэттиир кабинеккаттан быһылга арылларын күүтэбит. Нэһилиэккэ баар соҕотох быраас Маргарита Истафьевна Пахомова амбулатория дьиэтин бас-көс киһитэ. Саҥа дьиэ аанын арыйан үлэҕэ киирбититтэн үөрүүтэ үгүс. Ыччат дьон тыа сиригэр үлэлии кэлэллэрэ кыһалҕалааҕын бэлиэтээн туран, Саҥа оборудованиеннан толору амбулаторияҕа эдэр исписэлиистэр кэлиэхтэрэ диэн эрэл санаалаах. Бу саҥа балыыһа бу тыа сиригэр аһыллан биһи үөрүүбүт улахан. Олохтоохтор эмиэ үөрдүлэр. Эрдэ тээҥҥи балыыһабыт уже эргэрэн били аныгы ирдэбилгэ кыайан эппиэттээбэт буолбута. Бу саҥа балыыһаҕа киирэммин икки специалист кэллэ. Эһиилги ыллы эдэр өссө быраас кэллэр диэн баҕа санаалаахпын. Онон Хаҥа үөрэҕи бүтэрээччилэри ыҥырабын даҕаны диэххэ сөп. Бу дэриэбинэҕэ оҕотохпун, оҕолору көрөбүн, улахан дьону көрөбүн. Ол иһин бу детскай пеленальный столикка манна кыра оҕолору көрөбүн. Уонна бу документациябыт приказтар приказ баҕата кэлэ турар. Ону барыта былаанынан үлэлиибит. Ону барытын маннык ууран фиксируйдаан мантан көрөн үлэлии сылдьабын. Бу күһүн кэлбит исписэлиистэри кытта билсиэххэ. Ксения Абрамова идэтинэн акушерка, кини Дьокуускайдааҕы медицина коллеһын бүтэрэн кэлбит. Бу олох хабыс саҥа балыыһаҕа үлэлии кэлбит эбиккин. Балыыһаны упсанан бу төһө саҥа ирдэбилгэ эппиэттиир эбитий уонна үлэлииргэ төһө табыгастааҕый? Аха. Тон бастаан кэлэн баран үчүгэй баай балыһалах. Тан ысынан туоҕа туох тихаби Ташөй условията им барта шөй саҥа буолан барта туга барта баар диэбит курдук. Персонала шөй өбүлээтим. Фельдшер идэлээх Туяра Тимофеева 1997 сылтан бэттэх уонча сыл урукку балыыһаҕа үлэлээбит. Ааспыт сыл күһүнүгэр Улахан Ааннааҕы амбулаторияҕа фельдшерынан анаммыт. Урукку балыыһаҕа холоотоххо үчүгэй өттүгэр уларыйыы олус элбэх диэн бэлиэтиир. Примерно этэр буоллахпына, ЭКГ үчүгэй баа аппарат хаҥа современный ЭКГ аппараттаахпыт. Уонна хаҥа инвентарь барыта мебель барыта баар. Барыта удобнай үлэлииргэ условия. Киһиэхэ саамай сүрүнэ доруобуйата. Улахан ааннааҕы амбулатория киэҥ аанын тэлэччи арыйан, 1200-тэн тахса киһилээх нэһилиэк олохтоохторугар доруобуйа чааһыгар үрдүк таһымнаах көмөнү оҥорорго толору бэлэмнээх. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Улахан Аан. Эрэли ыһыктыбакка этэҥҥэ сылдьыаххайыҥ бары бииргэ тутуспутунан күндү көрөөччүлэрбит туох бар барыта эһиэхэ санааҕыт хоту табыллыннын уонна баҕа санааҕыт туоллун диэн биһиги баҕарабыт дии. Хайдах гынахпытына баҕа санаабыт туолары Саргылана? Оттон баҕа санаабытын этэн бараммыт үчүгэй бары кэтэһэм олорбоппут була үлэлиэххэ наада ол туһугар үлэ үлэ өссө биирдэ үлэ. Онотон бу соторутааҕыта били эргэ хаҥа дьылы көрсө бары ыттыганныгар баҕанааларын хуруйбут буолуохтаахтар, онно баҕанаам туолуохтаах, диэмэ тиэрү тиэмэ ыһытыахтаах күн доҕоттор барытыгар этэргэ эһиги үлэлээтэххитинэ ол туолар чинчилээх. Онтон киһи олоҕо айымньы дииллэр дии. Дьэ. Ону хайдах суруйарбыт бэйэбититтэн тутулуктаах дуу, эбэтэр үөһэттэн ыйаахтаах дуу. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан Ороһутуттан Анна уонна Александр Ивановтар сэһэннэрин сэҥээриҥ. Айылҕа бу үрдүкүлэр көмө ыыттахтара дии. Бу аата мин ханна эрэ маннык диэн өйдөөбүтүм биирдэ. Аа, мин ыһыллыбыт сыыс санааларбын иин ханна эрэ бараммын, алгысчыты буламмын, ыраастаныахпын наада диэбэххэбин, бэккэ диэн иһит сууйан, сиэр-туом курдук сыһыаннаһан, иһит сууйан, бу мин иһит сууйа турабын буолбатах, бу мин сыыс санаабын сууна турабын диэн санаатахпына, мантыкайым миэхэ көмөлөһөр эбит чахчытын диэн өйдөөбүтүм. Ону били дьахталларга кэпсээтэхпинэ бары күлэллэр ээ. Кэргэҥҥитин иин кытта этиһэ туран кыыһырдаххытына киһи автоматически иһити сууйан киирэн барар дьиэтин хомунан ону күлэллэр оннук оннук чахчы оннук дииллэр. Киһи театрга, түмэллэргэ сылдьыахтаах оччоҕуна хайдаҕа ис иһиттэн байар, элбэх саҥаны билэр. Дии Алампа этэн турар дии театр киһини үөрэтэр аналлаах диэн. Күндү доҕоттор эһиги хайаан ааны театрга сылдьыҥ уонна хайдара оҕолоргутун кытта сылдьаргытын биһиги сүбэлиэтибит. Оҕону кыра эрдэҕиттэн бу театр кэрэ эйгэтигэр, искусствоҕа үөрэтэр эмиэ үрдээх наадалаах дии саныыбын. Бу кинилэр ис туруктарын байытан, эрдэттэн үөрэннэхтэринэ Оҕо оннук билэ иһин бир театры таптаан улаатар буоллаҕа дии. Холобура, эн оҕор дэҕинэ бу илдьибэтэх буоллаххына да оскуолалар эмиэ болҕойуҥ һэп. Илдьибэтэх буоллаххына бу улаатан баран били билбэт сиригэр хайдара тиийэрэ эмиэ муода оҕус буолуон сөп. Тиийиэхтэрин сөп эрээри оттон ол аҕыйах түгэҥҥэ буолуон сөп. Онтон холобура биһигини оскуолаҕа сырыттахпытына театрга хаста даҕаны аҕалаллар этэ. Анаан дэриэбинэттэн ханаан күнүн күн доҕоттор тыһылаас кэмнэргэ били хааскы бириэмэ хааскы кэмҥэ аҕалаллар уонна дьэ Хака театры кэлэн бараммыт олох наһаа үчүгэй этэ. Дворец курдукта олох. Ол кэнтэн били театры били таптаан кээһэҕин, уонна уже номнуо бэйэн сылдьаҕын били билет атылаһан. Театрын буллаҕына бэйэтэ эмиэ үрдээхтэн алыптаах буллаҕа дии. Холобура, тиийдэххинэ атын хиртэн атын хиргэ атын кэмҥэ баар буола түһэҕин, онно киһини үөрэтэр, онно араас толкуйга киллэрэр бэйэтэ сүдү күүстээх. Биһиги биэрибитигэр култуура сонуннара рубрика. Үтүө сырданан, эһигини кытта кэрэ эйгэтин сырдатар култуура сонуннара. Музыка для всех диэн Саха сиригэр тархаммыт тосхол Россия регионнарын таһымыгар тахсыаҕа. Онуоха анаан автономнай кэммиэрсийэтэ суох тэрилтэ тэриллиэҕэ. Санатан эттэххэ, Музыка для всех тосхол 2013 сылтан үлэлиир. Тосхолго оскуола саастаах оҕо 75 бырыһыана уонна оскуола иннинээҕи саастаах оҕо 97 бырыһыана хабыллар. Бырайыак үлэтин үһүс сүһүөҕүнэн оскуолаларга музыкальнай үөрэхтээһини киллэрии буолуоҕа, ону таһынан бырайыак чэрчитэ өссө кэҥиэҕэ. Манна музыкальнай куруһуоктар, духовой уонна народнай оркестрдар, вокальнай-инструментальнай ансамбллар, хоровой уонна бөлөҕүнэн толоруу коллективтара эбии киирэн биэриэхтэрэ. Гуманитарнай чинчийии уонна хотугу норуоттар кыһалҕаларын быһаарар институт 15 томнаах саха тылын улахан быһаарыылаах тылдьытын электроннай версиятын таһаарда. Программнай система биэс улахан тутултан турар. Ол курдук тылдьыт диэн чааһа сахалыы тыллары түргэнник көрдүүргэ уонна быһаарыыга анаммыт кинигэ диэн иккис тутулугар тылдьыт электроннай версиятынан кинигэ илиистэрин арыйан ааҕарга PDF форматынан бэриллибит. Кэпсээ диэн тылдьыт үһүс тутулугар артикуляция нуорматынан саҥарыллар сахалыы хайа баҕар тыл этиллиитин синтезатор көмөтүнэн истэргэ табыгастаах. Таайбараҥ диэн тутулга тылдьыкка киирбит материаллары туһанан кроссвордары таайыахха сөп. Наука диэн тутул саха тылын араас хайысхаларын үөрэтэргэ туһуламмыт. Олунньу иккис күнүттэн Саха сирин бары кинотеатрдарыгар «Белый ангел тундры» диэн киинэ көстүөҕэ. Киинэ режиссера Александр Лукин урут Бүгүн былыр уонна Тыгын Дархан бырайыактарга кыттыбыта. «Белый ангел тундры» киинэтэ бүтүн Россиятааҕы сүүрбэһис киинэ уонна театр фестивалыгар бэлиэтэммитэ уонна «Золотой ворон» диэн норуоттар икки ардыларыгар ыытыллыбыт Арктическай киинэ фестивалын анал бирииһинэн наҕараадаламмыта. Киинэ олоххо буолбут түбэлтэҕэ олоҕурбут ол курдук 70 сыллар саҥаларыгар Дьэлиҥдэ диэн хотугу бөһүөлэккэ эргэ балыыһа дьиэтин көтүрэ сылдьан муоста анныттан суруктары булбуттар. Бу суруктары дьылҕатын ыйааҕынан хоту тыйыс айылҕалаах кыраайга 1938 сыллаахха кэлбит эдэр Ленинградтан сылдьар быраас кыыс соҕотохсуйууттан, муунтуйуттан олорон суруйбут суруктара эбит. Кулун тутар ыйга Саха сиригэр Российскай Федерация култууратын министра Ольга Любимова кэлэрэ былааннанар. Ол туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуураҕа уонна духовнай сайдыыга миниистирэ Юрий Куприянов иһитиннэрдэ. Ольга Любимова Үрдүкү музыка оскуолатыгар, оҕо искусствотын оскуолаларыгар уонна Сахафильм киинэ компаниятыгар сылдьара былааннанар. Арктика диалог культур диэн Москватааҕы киин 2023 сыллаахха Уһук Хоту, Сибиир, Уһук Илин олорор аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан тахсыахтаах кинигэлэри уонна аудиокинигэлэри өйүөҕэ. Бу тэрилтэ өссө Арктика эдэр суруйааччыларын уонна худуоһунньуктарын Москва издательстволарын кытта көрсүһүүлэри тэрийиэҕэ. Ону таһынан Москватааҕы Диалог культур библиотека базатын иһинэн тэриллибит Арктика Диалог культур кииҥҥэ Народы Севера диэн электроннай каталог баар буолуоҕа. Бу пуондаҕа харалла сытар кинигэлэр уонна билиҥҥи кэмҥэ волонтердар бүтүн Арктикаттан хомуйа сылдьар кинигэлэрэ киириэхтэрэ. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, эһиэхэҕэ таһаарыылаах тахсыылаах күнү баҕарабын, аныгы көрсүөххэ диэри. Бары үгүскүт дьэ бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сахалыы сериалын бары бэккэ диэн көрөр буолуохтаахха дьэ саҥа сериал көстөн хаҕалаата дии быстыбат хитим диэн. Бу нэдиэлэттэн. Онотон көтүппүт буоллаххытына эһиэхэ бу субботаҕа күнүс түөрт серияны тэҥҥэ тутан олороҥҥут бүгүн барытын көрүөххүтүн сөп. Көрүөххүтүн сөп. Дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы студиябытыгар кэллилэр Майя Охлопкова уонна Клавдий Афанасьев. Дьэ бу Оруолларын туһунан кэпсии-ипсии, сериал туһунан кэпсээмитин саҕалыахха. Майя Булана Надя ролун толорор сериалга, Клавдий Булана Мися ролун. Онтон бары көрдүбүт, иһиттибит, онтон хайыллар диэн. Клавдий бу ньина эмиэ күдэрни күрээн диэҥҥэ ньообутун дии. Онно ньообута мин Эн эмиэ ньообутун. Мин эмиэ ньообутум, онно бу аҕабын анньаабыта эһэ. Онон маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бу Клавдийга уопсайынан толорор элбэх киинэ көрдүбүт да үксэ хайдах эрэ маннык мөкү майгылаах, дьэ хайдах эрэ олоххо ситиһиитэ суохтуу дьэ буккуллубут киһи хайдах эрэ интириэһинэй баай оруоллар, ыарахан баай оруоллар. Инээнти мин инник оруолун ньуубун диэн кэлэн тылланаҕын да эбэтэр эйигин бээлэрэ. Режиссердар дьэ манныгы онньоо диэн сыл-хорук туруоран биэрэллэр дуо? Таамастаан көрөөччүлэри кытта дорооболоһуом, үтүө сырда. Уонна вопрос кутугар эппиэттиэм дии. Ити маннык ылан көрдөххө, хаамай оригинальный оҕус оруоллар. Оонньуурга, ити оруолу оонньуурга ин уустук оҕус буолааччы. Главное, режиссер туга этэрин өйдөөн смыслын ол киһи характерын таһаарыахтаахын дьон көрүүтүгэр. Вот хараахтарын таһаардаххына буоллаҕына дьон ылынар. А так маннык ылан көрдөххө ити оонньуур оруолларым хаамай бүтэһигэр сырдык суолга тардыһаллар. Онтун главное көрдөрүөххэ наада буолла. Батта. Спойлер барда да? Спойлер буолбатах. А то чахчы онну киһи... А то күүдэринэ күүрээн эттим. А, дьолуһуохтаах була диэн. Онтон ити туохха быстыбат ситимгэ буоллаҕына главный герой тобуктата эһэлэр. Отон биһи бартын көрөн иһиэхпит сөп. Ята бу Майя Охлопкова Надя ролун толорор эбит. Дьэ бу хайдах оруолуй, кимий, тугуй холобура бу баҕар көрө иликтэрэ буолуо, мин холобура бэйэм көрө иликпин. Еще бат сиһилей. Үтүө сырданан Надя наһаа үчүгэй семьялар итиһэп. Кэргэннээх, кэргэнэ наһаа таптыыр, талбыт курдук кыыстаах уол оҕолоохтор. Иккиэн ити Викторы кытта маннык бизнестаахтар бэйэлэригэр үлэлииллэр. Тун сэниэ, орто сэниэ ыал. Майя бэйэн ханнык эйгэҕэ үлэлиигиний? Бу маннык сыһыаннааххын дуу, холобура артыыс иин быһыытынан холонон көрбүтүн буолаарай урут? Хоох, мин артыыс иин идэм хоох, үөрэҕим хоох. Ханнык эйгэҕэ үлэлиигиний? Образование. Хайдах эбитий дьэ бастыы холонуун курдук буолар булаа дии. Бастакы. Дьэ хайдах эбитий киинэ оҥоллор? Оттон бастаан кастинг ааһан кэлбитим мин һэп. Обычнай күн этэ. Үлэбиттэн кэлбитим киэһэ НВК-ны көрөбүт дии. Аны эдьиийбин кытта көрө олороммут. Ой, долгуйаарыгын. Долгуйума. Долгуйума, буолааччы. Биллэн турар буолар буллаҕа дии. Биһиэхэ буллаҕына билэ маннык туох сериалга киһи кыртык долгуйдаҕына иккис дублин буолар буллаа дии. Биһи буллаа биэрбитэр бара турар бара турар долгуйдахха буллаҕына этэргэ лыһын биир. Ону инник долгутуйуулар эмиэ бааллар. Төһө Бааллар, элбэх бааллар дублинан этэ. устаҕатый? Холобура биир сыананы. Биһи чаһаама элбэх миэнэ дублим хас этэй? Үс үс түөт. Аҕыйах те. Аха, аны туран режиссергут Иван Никифоров дии. Кини эмиэ мин билэрбинэн сыспат буоллахпына буннина операторын үлэлээп буолаҕа, билигин аны режиссер. Бастыгы холонута да. Хайдах үлэсигит уопсайынан команданы кытта? Иван да? Это уопсайынан команда, устар Команда наһаа үчүгэй. Команданы үчүгэйдик подбирайдаабыттар, ити съемкаҕа самое главное командата. Самай устук туохатай? Самай устук организационный үлэлэр быһылаах этэ. А так киинэҕэ... Тус бэҕэр эйиэхэ Тус бэҕэр миэхэ... Аамай тымныы күҥҥэ устубуккут эбэтэр холбура итии күҥҥэ? Оннук диэн өйдөөбөппүн. Туох да ити сериал барыта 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 үчүгэй этэ. Ата Клавдия игин урут уруккаттан холбура киинэҕэ көрөбүт, аны ардыгар эмиэ хүтэн хаалаан, онтон эмиэ холбура бу сериалларга көстөн көстөҕүн. Это, например, бэйэм киин устарым олор постоянно көстөр буолун. Да. Аны бэйэм устубаппын, тоҕо диэтэр ото атын сфераҕа үлэлии сылдьабын. Ханнык эйгэҕэ үлэлиигин? Мин буоллаҕына медициналаах физкультура эйгэтигэр үлэлиибин. Санаторий Чебдик, онно методист ЛФК, дыхательнай туохтары биэрэбин. Тренингнары ыытабын. Бай. Да. Атын ол тайерге артист диэн биирдэ биир кырдьаҕас бабушка көрөн баран уай таайым үлэ булбут эбиккин матта диир. Аамастан өйдөөбөтүм. Сериалы көрөн баран. Көрбүт эбит. Хайа Спартак үлэ булбут эбик. Аа, булан булан эбэ, булан булан отой. Наһаа үчүгэй үлэлии хамсыы сылдьабын. Ээ, маладьыас тойум. Онтон кэргэниҥ ойоҕуҥ ханна тиийдэ? Аа, тушуобай туколоробут эди оҕолоннубут игин диибитим. Аа, иибэт буолбута. Аһаа үчүгэй гиттиин. Это күдээрин күрэн сериалы көрөн. Күдээрин күрэн сериалы хайаан. Туох этэй Майяҕа вопрос. Холор бастыгы холонуубут диэтин дии. Бу сериалы буоларын курдук көстөн бүппүтүн кэнниттэн дьэ араас социальный ситимнэргэ ырытыы Хас серия серия айы хэп онно дьэ бу оруолу ырытааһын араас куһаан да тыллар бар буолуохтарын хэп үчүгэй да тыллар бу маннык кээн төһө бэлэмҥиний мана эйиэхэ эрдэттэн хэрэппиттэрэ дуу Оттон эрдэттэн хэрэппиттэрэ, но били аан бастаан главный ролга ылаары гынабыт диэтэхтэрэ дии. Онно уже аха токуйдуом хим бириэмэ баар дии, хим биринник бүтүн республикаҕа да дьон тугар дьүүлүгэр такка бэйэҥ били бэйэм хатаммын токуйдаабытым, бэйэм настройдаммытым. Онно өбүлэспитим билигин ити туохха наһаа хайабаппын. Улаханнык наадыйбаппын. Сүүс киһи сүүс санаалаах. Оннук эһэти. Оннук улаханаара. Аха, күдэрин күрэни көрбөтө. Уопсанан бу саха телевидениетин сериалларын көтүппүт буллахына хеген vkonline.ru сайтка сериалы диэн разделга кирэҥҥит мөһөх 99 солкубайга биир сериалы барытын лаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Мэһэнэ бар өрөбүллэргэ наһаа табыгастаах буолуо дии саныыбын. Эһиги эмиэ көрөөрүн, көрбөтөх сериалларгытын онно кирэҥҥит, уонна бүгүн кэлэн ыалдьытаабытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны айар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт уонна бу өрөбүллэри туһалаахтык атааран диэн этэбит. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит, халҕы тон кылгас тохтобулга барыққа. Субуотаны аахсыбакка оттон үлэлии сылдьар дьоҥҥо эҕэрдэбитин тириэрдэбит, оттон кыдьык чахчы үлэ ыла үүннэ дии. Онон үлэһит дьоннорго оттон уруй айхал буолуохтун. Сарсын күн дэлэй биэриини көтүтүмэҥ, көтүү эверистаба төрүт ас туһатын туһула кэпсэтэр. Бүгүн биһиги ас-үөл уонна киһи уйулҕатын туруга доруобуйаҕа дьайыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Били тымныы сиргэ олорор буоламмыт арый кыратык жироктаах буолуохтаах, стратегический запас диэн. Сыалаах. Кыратык сыалаах буолуохтаахпыт. Били аһыырбыт деген калорийный хаус буолуохтаах. Он сбалансированный. Балык сылгы этэ баар буолуохтаах, таба этэ баар буолуохтаах. Туска успут быһалаах да хаһан да маннык бу балыгы көрөлүкпүн. Бээтин суогар буһар. Буһар ол иһин иһэ буолан аһаа сочнай буолар. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Дьиэни киэргэтии, саҥа сатабылга уһуйуллуу дьоро эрэ түгэннэргэ буолбакка, сылы эргиччи барыахтаах диэн этэллэр эбит. Киһи киһиттэн үөрэнэр дииллэрэ чахчы. Оннук. Таатта улууһун иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын тэрийиитинэн буолбут маастар-кылааска төрөппүттэр, уһуйаан оскуола үлэһиттэрэ сылдьан саҥа үөрүйэхтэри баһылаатылар. Салгыы сюжекка көрүөххэ. Оскуола саалатын иһэ айар-тутар, чочуйар тыынынан туолан, ханна да көр, кэрэ айыллар. Уолба уһуйаанын иитээччитэ Алек Алексеевич маастар-кылааһын элбэх киһи ааттаан, анаан-минээн кэлбит. Кумааҕыны быһар-отор тыас сырдырҕаан олорор. Ол аайы саҥа сылбыт бэлиэтэ куобахчаан моһуона субу ырылыччы тахсан кэлэр. Утарыта олорон илэ көрсөн кэпсэтии, санаа тастаһыы, маннык көрсүһүү биир бастыҥ өрүтэ. Дьиҥинэн хуманнык сирэй көрсөн атах тэпсэн олорон, бэйэн илиигинэн тутаан-хабаан киһиттэн үөрэнэрин быдан көдьүүстээх, быдан ордук дьаһаныы. Манныкка спец, маннык талант улахан наадата суох дьаһаныыбын. Бэйэн туох усидчивый, терпеливый игин буоллаххына, кыратык уруһуйдуур игин буоллаххына уже быһаҕын. Маннык түгэҥҥэ остуолтан остуолга көһө сылдьан баҕалаах эрэ буол хас да хайысхаҕа үөрэниэххэ сөп. Уһуйааччы материалынан хааччыйан, сатамматын быһааран, хас хамсаныыгын барытын иилээн-саҕалаан үтүө түмүгү көрөн, айымньыгыттан астынан дуоһуйан өссө дьиэҕэр илии тутуурдаах барарын дэлэлээх үчүгэй буолуо дуо? Биһиги харахпыт далыгар бэрт түргэнник уонна судургутук хайа да дьиэни киэргэтиэх ымыы чыычаах айыллан тахсар. Төрөппүппүт кэлэн биһиэхэҕэ баатанан наһаа үчүгэйдик снегир оҥоро үөрэтэ олорор. Ону түргэн баайтык үөрэнэн эрэр саамай үчүгэйэ диэн доступный материал эбит Аа, ол иһин буоллаҕына бу хаһыат эбит уонна буолла фольга уонна баата. Ото хаамый ыарахана манна туох эбит клейстербит оҥорорбут эбит. Олох түргэнник туттуохха наада эбит уонна олох биир даҕаны туга комуга хуоххана үчүгэйдик буккуйуохха наада эбит. Наһаа үчүгэй Онно түннүккэ иилээрибин бэйэм маннык хайаатым тукуйдаатым сөп түннүккэ маннык тохтоон күрүчүктээн бараммын үөһэттэн иккиэн утары көрсөн эптэр декор хайдах баара кэм туох анаалааҕынан сөп оҥороххо сөп. Атаак иккис сырыыбын эрэ оҥоро сылдьабын атаак кыргыттар наһаа үчүгдүк оҥордулар табылынна онтон бэйэм эмиэ үөрдүм аҕай хатаабыттарыттан кыркый оҕолорго фрукта даҕаны били оҥорон хайыахха сөп эбит дии санаатым Оҕо хайдарыгар наһаа үчүгэй материал. Главное материала доступнай, дьиэ иһигэр ханнык баҕарар ыалга баар диэбит курдук. Чахчы, баҕалаах эрэ ылсар бу эйгэни чопчу сэҥээрэр киһи чугаһыыр сиэлтэн өрүүнү боскуола төрөппүтэ Парасковья Татаринова ыытта. Анастасия уонна Сардаана сиэли, кылы саҥа тыытар дьон диэтэххэ, бэрт тыыппалаахтар эбит. Сиэл кинилэр ытыстарыгар эриллэн, хатысыһа силбэһэн, утуу-субуу утахтар элбээн иһэллэр. Оскуолаҕа сылдьаммын Лидия Егоровна Богатырева куруһуогар сылдьыбытым. Ол онтон ыла устудьуоннуу да сылдьан, үлэлии да сылдьан дьарыгырар этим кыралаан. Онтон бу кэнники дьэ иһин бириэмэ көһүннэҕинэ дьарыктанарга, иллэҥ кэми туһалаахтык атаарарга барсар, онно үчүгэй. Мин олох уруккуттан интэриэһиргиибин. Хайыахпын наһаа баҕарар этим, мастер бириэмэ миин наар хоох буолан кыдьык маннык мастер-класстарга сылдьа А так бу бүгүн манна ол Олег Алексеевичка хайыхтаатым быһыыга. Онтон бу сиэл бар диэн бараммын кыл бар. Аха, маны кэлэ аллым. Кыһан қаллым дебитим. Наһаа шыытты наһаа. Ким баҕар маны сатыан сөп. Баҕалаах ара буолуон наада. Ким баҕар. Бу кыратык будук механизмын сата эрийэр механизмын хатаатаххына, хатыытын хатаатаххына барыта баран иһэр диэбит курдук. Ону үөрэниэххэ, дьаныһыахха наада. Бу күнтэн элбэх киһи саҥа алтыһыылартан сүргэлиин көтөҕүллэн, ылбыт сатабылыттан көнньүөрэн, күө-дьаа буолан тарҕаста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Аламай күн алгыһа амара хараҕынан көрдүн, үүммүт күн үтүөтэ үөрүүнэр өксөттүн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биир дойдулаахтарбыт бу олус талааннаахтар дии маныаха булаана хатаабатаҕа суох мастер-класстаах кинигэтэ эһиэхэ анаан иккис таһаарыыта номнуо бар саҥа кинигэни эһиги атылаһыаххытын сөп айар национальный кинигэ кыһатыттан. Онтон билигин буллаҕына биһиги биэрибитигэр эмиэ ырдатабыт талааннаах дьону. Оннук. Туойтан билигин арааһы барытын оҥоруохха сөп дии. Туойунан дьарыгырыы Сахабыт сиригэр эмиэ сайдан иһэр күннэтэ үгүс талааннаах дьон бааллар. Ол курдук Сунтаар улууһун олохтооҕо Диана Иванова туойунан оҥорууга оҕолору дьарыктыыр маастар буолар. Дайа Барашкова бэлэмнээбит материалыгар салгыы көрүөҕүҥ. Айылҕа матырыйаала туой түҥ былыргаттан иһиккэ-хомуоска туттуллара. Күн бүгүн туой буортан араас малы-салы киэргэтэн оҥоруохха сөп. Сунтаар улууһун олохтооҕо Диана Иванова идэтинэн эбии үөрэхтээһин педагога, туойу ыллатар маастар буолар. Икки сыллааҕыта тиэргэнин иһигэр анал мастерскай туттан, сөбүлүүр дьарыгар дууһатын уурбута көстөр. Манна оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо анаан маастар-кылаастары ыытар, туойунан чочуйарга уһуйар эбит. Туойтан араас барыта тахсар буо дии, бу маннык холобура бу журнал, хаһыат угар бу маннык туох оҥорбутум бу. Сиргэ соһоһуджан диэн. Аха, уонна буоллаана маннык шкатулка маллаах иһитти, хахалы или холобура туос игин буолар дии обычно, или мас. Онтон бу буоллаана туой уонна бу туоһунан киэргэтиилээх. Уонна бу кылынан өрүүлээх курдук. Манныгы буоллаҕына бу сайын, особенно сайын оҥоробун. Холобура били отумаһа баттаан, араас отпечатоктары таһааран, уомена интэриэһинэй туох техника. Оннуттан улахан дьон хаамай дьэ көмүлүөккэ наадыйаллар һэр дьиэлэрин ыраастыырга билигин наһара туохпат да оннуттан били кыракый отуматар иһиттэргэ эҥин наадыйаллар ону бу манныгы сүрүннээн оҥороллор холобура көрдөһөллөр манныгы мастер-класс тыгын доо диэннэр онно бу маннык эмиэ техника бар наһаа интэриэһинэй эмиэ араас оһуору таһаарыахха сөп бу маннык чобаайтык тахсан кэлэр Туойтан тахсыбыт оҥоһук киһи эрэ хараҕын үөрдэр, ол эрээри үлэтэ үгүс сыраны эрэйэр. Үчүгэй оҥоһук тахсарын туһугар туойу хаста эмэ төхтөрүйэн туран ыраастаатахха, биирдэ тустаах материал хомуйуллар. Хаппытын кэннэ тыһыынчаттан тахса кыраадыстаах муфельнай оһоххо уган 5 чаас кэриҥэ буһараҕын. Сороҕор куура туран, эбэтэр анал оһоххо буһар кэмигэр хайа барыан сөп. Это самое уустуга, конечно, туой буллаана айылҕаттан били аҕалаҥҥын дьэ хаамай ыраастааһыныгар сытар. Бу ыллыҥдаҕан киһи хатаан үлэлээбэт, уже били бөхтөөх ыйым бу били айылҕа бэйэтэ туга диэххэ били отомаһа. Ол иһин буоллаанан бартын ыраастаан, сиидэлээн, хаста даҕаны ууга уурайан иҥин бу маннык үчүгэй туохха тириэрдэҕин материалга. Подсвечник домик диэн билигин аһара били актуальнай, моднай диэххэ сөп. Бу холобура бу биир бу турар. Маннык холобура буолан тахсыахтаах сөп. Природе бу туойбут буоллаҕына бу Крестаах диэн деревнэттэн ылыллар. Аха, Сунтаар улууһугар. Ону бу природе бу маннык өҥнөөх буолар сөп, туойбут. Онтон бу бустаҕына, муфельнай ити бустаҕына маннык кытаран тахсар. Өҥө уже уларыйар дии. Уонна ото бөҕөргүүр, таастыйар. Туойунан дьарыктаныан баҕалаах киһи оттон билигин наһаа элбэх бо дьиҥинэн. Уонна республикаҕа туой аһарахайдан эрэр, туойдьуттар элбээтибит диэххэ сөп. Уонна оттон куоракка даҕаны туойунан мастер-класс араас мастер-класс бөҕөтө буолар. Онно холобу үөрэнэн киһи элбэх аһатыан сөп дии. Оттон хаамай хүрүнэ туойунан дьарыкка бу муфельнай оһох саамай бу обжиг поди туойга ол иһин буоллаҕына муфельнай оһохтоох буоллаҕына туой ханна баҕарар баар ону булан оттон киһи үлэлиэн сөп Ото туойтан араас барыта тахсар бу киһи фантазията уонна оттон бу киһи фантазиятын воплоти гынарыгар бу оҕолор оҕолорго особенно үчүгэй холобура били воображениеларын хайыннарар инньэ гынан туой уопсайынан айылҕа материала буолан эмтээх даҕаны уонна оттон киһи дуоһуйа били үлэлиир. Айылҕа бэлэҕэ туой билиҥҥи кэмҥэ суолтата үрдээн иһэр. Сахабыт сиригэр туойдьуттар элбээн, бу сыралаах, кэрэ дьарыгы сайыннараллара хайҕабыллаах. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Сунтаар. Ити курдук талааннаах биһиги дьоммут буолаары буолан дьоҥҥо үтүөнү тарҕатан уонна билэллэрин, сатабылларын үллэстэллэрэ. Олус хайҕабыллаах дьыала диһаны оннуттан бу үүнэр көлүөнэ ини көрөн кырдьык киһи атаабата суох дииллэр дии чахчы ини көрөннөр оттон эмиэ хатыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Уонна тэппитим курдук хаха атаабатаҕа суох биэрии мастер-класстаах кинигэтэ иккис таһаарыыта номнуо таҕыста. Биһиги биирдэлээхтэрбит Софья Наумова, Айта Константинова бу кинигэни үлэлээн иккис тыыннаан таһааран дьон-сэргэ биһирэбилин уонна болҕомтотун ылар. Салгыы Сардана Худагизова бэлэмнээбит материалын болҕойуҥ. Саха көрдөрөр нэрэ компанияҕа биллэн турар бу саха ставата суох биэрии оттон хаһыс да сезонун тахсар. Ону көрбүттэрин чиҥэтэр биэрэргэ сыаллаах суруктаах таҕыста бу кинигэбит. Онон хас биирдии бу киһи иһин биир туох эрэ талааннаах, ол ис айылгытын маннык таһаарарыгар бу кинигэ күүс-көмө буолуо дии саныыбыт. Суруллубут суоруллубат дииллэр. Холобур, биһиги экраҥҥа көстөн хаалбыт дьоннорбутун, талааннаах биир дойдулаахтарбытын өссө бу кинигэҕэ киллэрдибит. Бу аҥардас кинигэ эрэ буолбатах, өссө видео кинигэ диэн ааттыахпытын сөп. Тоҕо диэтэххэ бу YouTube QR-кодтаах манан киирэннэр, дьэ бу кинигэни атыыласпыт дьоннор бу маастар үлэтин-хамнаһын туһунан билсиэхтэрин сөп уонна бу оҥоһук хайдах оҥоһуллан тахсыбытын эмиэ билиэхтэрин сөп. Манна төрүт дьарыктан саҕалаан өссө аныгылыы тупсаҕай дьиэҕэ олоххо-дьаһахха туһааннаах маллары оҥоруохтарын сөп. дьоннор хас биирдии ыалга баар буоллаҕына кинилэр билиҥҥи кэмҥэ, бу ыарахан кэмҥэ барыта туох барыта хаччыга турар кэмигэр кинилэр бэйэлэрин илиилэринэн тутан, көрөн, үөрэнэн, били киһи киһиттэн үөрэнэн диэбит курдук саха сатаабата суох диэн. Хайдах киһи сатыырын киһи сатыа суохтааҕый диэн девиһинэн диэбит курдук сөп. Оннук онон салайтаран киһи инник хас биирдии киһиэхэ наадалаах бу пособие уонна кинигэ диэн этиэхпин баҕарабын. Күндү доҕоттор, биһиги буллаҕына өссө бу оҕо дыбарыһын үлэһиттэрэ биһиэхэ кэлэн ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ уонна үлэлэрин хамнастарын сырдатыахтара. Эһиги оҕолоргутун эбии дьарыктыаххытын баҕарар буоллаххытына биэриибитин, кэпсэтиибитин көтүппэккитигэр ыҥырабыт. Билигин кып-кылгас тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Уунан сылдьар хайыһары уонна дьэ бу тымныыттан харыстыыр түүлээх наушнигы оҕолор толкуйдаабыттар эбит дьолор. Аха, дьону Маладьыастар диэтэҕин дии. Оннук ээ. Аныгы оҕолор диэх курдук дьэ уонна бу хайдах оҥорон таҥан таһаарбыттарый, хайдаҕый онотон хака хэригэр маннык эмиэ араас хаҥа техниканы оҥорор оҕолор эмиэ бааллар эбит. Онотон биһиги биир идэлээхпит баран билистэ, онотон салгыы сюжекка көрөххө. Биһиги билигин оҕо сайдар киинигэр кванториумҥа кэлэн турабыт. Манна 2 тыһыынчаттан тахса оҕо тоҕус араас хайысханан дьарыктанар. Холобура, биһиги аэроквантум саалатыгар турабыт. Бу көрөр тэриллэргитин сэттис ахсыс эрэ кылаас оҕолоро оҥорбуттар. Бу тэриллэр үһэ халлааҥҥа көтүөхтэрин сөптөр уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалыыллар. Дьэ, кырдьык, Кванториум сайдар киинэ оҕоҕо саҥа суоллары арыйар. Толкуйун, санаабытын олоххо киллэрэригэр күүс-көмө буолар. Толору хааччыллыылаах кииҥҥэ киһи саҥаттан саҥа бырайыакка ылсан үлэлии туруохара курдук. Үгүс манна саҕалаабыт бырайыагын билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ туһаҕа тиэрдэригэр дьулуһар. Билиҥҥи туругунан 80-тан тахса оҕо аэроквантум хайысхатыгар дьарыктанар. Кинилэр тугу айаллара-туталлара буолуой? Беспилотниктары управляйдарга үөрэтэбит, хомуйарга, программируйдурга, уонна ону таһынан проект оҥороллор бэйэлэрэ. Вот. Оннотон дроннар, вот беспилотные летательные аппараты диэн бу барыта как раз билигин направление сүдү хайда турар. Бу кииҥҥэ уһуйааччы үлэтин сүрүн сыала оҕо бырайыага дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буоларыгар сытар. Араас уустуктары көрсүөххэ сөп диэн үөрэнээччилэр бэркэ билэллэр уонна дьон олоҕун судургутарга саҥаны айарга дьулуһаллар. Ыарахан ыйааһыннаах груһу биир точкаттан атын точка тиксэрии диэн буолар. Бу ыйааһына улаана 1000 грамм, ол это бик киле да. Бу дроннар дьиинэн грузоподъемностары наһаа улахан оох. Ону именно вот оҕолор задачата диэн вот дрон бэйэтин ыйааһынын кыайыахтаах, ону таһынан өссө бу груз ыйааһынын ылыахтаах диэн. Дрон бэйэтиттэн кыра эрэ малы көтөҕөр кыахтаах. Бу тэрил уратыта бэйэтин ыйааһыныттан элбэҕи уйар. Манна баар үлэлэринэн кванториум үөрэнээччилэрэ араас таһымнаах күрэхтэргэ кытталлар, үрдүк ситиһиилэри дабайаллар. Билигин оҕо айымньытын күнүгэр анаан Кванториум оҕо технопарката «Юный изобретатель» диэн аһаҕас күрэх ыыта турар. Ким баҕалаах оҕо дойдубут араас муннуктарыттан интернет ситимин нөҥүө хас босхо кыттыыны ылыахтарын сөп. Күрэх түмүгүнэн оҕо улахан опыт уонна салгыы төрүгүн сайыннарарыгар оҕо технопарката баай опыттаах уһуйааччыларын кытта салгыыр кыахтанар. Кванториум иһигэр Energy Quantum диэн хайысха баар. Энергияҕа сыһыаннааҕы барытын чинчийэллэр, физиканы кытта ыкса ситимнээх бырайыактар бу манна үөскүүллэр. Холобура, хайылыктарга хаха дьоно билиҥҥээҥҥи ыллыттан 100 сыл нараат түөр хайдах олорбуппутун курдук олоробутча. Уоппут да суох, бултаан, балыктаан аһаан олоробут. Телефонунан бары тутта наһаа үөрэннибит эрээри биһи ону ханна да зарядтыырбыт суох. Батта ол иһин оҕолорбут холобура гибридные электрогенераторы индин токкуйдууллар. Эбэтэр буллаҕына бу кванториум иһигэр эмиэ оҕолор биир оҕо буллаҕына остановкаҕа туран дэлби тоҥон пуховига олох үчүгэй дьиҥнээх пух пуховига кини кыайан харыстаабакка хылыйар пуховигы токкуйдаан таһаардылар. Бу хайысхаҕа уопсайа тоҕуһун оҕо сэҥээрэн дьарыктанар. Energy Quantum саалатыгар киирдэххэ, тутатына кыракый куорат оҥоһуута киһи болҕомтотун тардар. Бу туох эбитэ буолуой? Наһаа йылык курдук көрүөххэ. Электричествота да туга да суох. Ол гынан баран дьоҥҥо иһин биир били туох диэххэ сөбүттэн фельдшерский пункт иһин биир наада курдук араас. түбэлтэ буолан хаалыан сөп диэбит курдук буоллаҕа дии. Электричествон да суох, тугун да суох. Ону холобура бу маленький населенный пункт диэн кыра дэриэбинэ да курдук көрүөххэ сөп, хайылык да диэн көрүөххэ сөп. Ону бу дэриэбинэ энергиятын барытын бэйэтэ булунан олорор диэн сөп. Ону булуна-булуна бэйэтигэр же үллэрэр. Холобура, кимиэхэ эрэ тиийбэт буоллаҕына, онно ыытан биэрэр диэбит курдук ээ. Аныгы кэм оҥоһуктарын айааччыта ардыгар оҕо буолар. Оннук арыйыылар олоххо киирбиттэрин, күннээҕи олохпутугар тутта сылдьарбытын өйдөөн да хаалымыахпытын сөп. Туймаадабыт хочотугар билигин тохсунньу томороон тымныы күннэрэ үүммүттэринэн сибээстээн, Кванториум үөрэнээччилэрэ куйаар ситимин нөҥүө кэтэхтэн олорон үөрэнэллэр. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэрбит бу түһэ сарда биһиги оҕо дыбарыаһын үлэтин-хамнаһын туһунан билсэбит. Былырыын аҕуһан 5 сыллаах үбүлүөйдэригэр үгүс элбэх тэрээһиннэр буоллулар, буолуохтара даҕаны. Онон оҕо сайдарыгар бу оҕо дыбарыаһа төһүү күүс буолар. Биллэн турар дьэ биһиги кимнээх дьарыктаналларый, тугу гыналларый маны барытын бу сарсыарда эһиэхэ кэпсэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэр эбии үөрэхтээһин педагогтара Диана Махначевская уонна Милена Борисова түһэ сырынан. Үтүө сырынан. Дьоттон үлэ хамнас дьэ бара турар, туох былаан бу сылга. Ааспыт сылгыт хайдах аастай уонна? Ааспыт сылбыт биһиэхэ үрдүк таһымнаахтык ааста. Билэргит курдук оҕо имитин дыбарыаһа Фаина Иннокентьевна Авдеева аатын сүгэр уонна 85 сыллаах юбилейбит тэрээһиннэрэ үрдүк таһымнаахтык аастылар. Уопсайынан оҕолору даҕаны, педагогтары даҕаны, элбэх ыалдьыттары даҕаны араас тэрээһиннэринэн саараталлар буллар турар. Араас тэрээһиннэринэн оҕо сайдар. Оҕо сайдар, иитэр үлэтин эрэ булбакка, биһиэхэ үбүлүөйдээх тэрээһиммитигэр элбэх спонсордар кыттыналлар, кинигэ таһаардыбыт, киинэ уһуллубут, ол киинэ сүрэхтэниитэ, кинигэ презентацията, ону таһынан сайыҥҥы хампаанньаҕа 304 оҕону хабаммыт, куорат үрдүнэн саамай үрдүк көрдөрүүнү көрдөрдүбүт. Оҕолору иитиигэ, сайыннарыыга, үөрэтиигэ. Ити сайыҥҥы эрэ кэмҥэ диэн. Сайыҥҥы кэмҥэ лааҕыр бүтүлүлүүр. Ону таһынан бу күһүн Сатабыл кыһата диэн эмиэ лааҕыр буолла. Онно оҕолор бу биһиги төрүт культурабытыгар сыһыаннаах араас дьарыктар буоллар, кылынан, туойунан, туоһунан араас оҥоһуктары, кыбытык тигиинэн оҥоһуктары тиктилэр. Ону таһынан биһиэхэ бу үбүлүөйдээх тэрээһиммитигэр кинигэ сүрэхтэниитигэр педагогтарбыт, наставниктарбыт, эрдэ үлэлээбит педагогтар бэйэлэрин отзывтарын, ахтыыларын суруйдулар. Ол кинигэҕэ эдэр педагогтар эмиэ саҥа проектара барыта киирдилэр. Проект бөҕөҕө кыттыыны ылаллар. Саҥа дьыллааҕы тэрээһиммитигэр аҕыс аҥаар тыһыынча маҥнайгы кылаас оҕолоро кыһыҥҥы темалаах Саҥа дьыллааҕы «Волшебие алыптаах дойдута» диэн испэктээкилгэ кыттыыны ыллылар уонна көрдүлэр. Ол спектакльбит күҥҥэ иккитэ, үстэ буолбута. Ол спектакль кэнниттэн өссө Саҥа дьыллааҕы интерактив буолбута. Дед Морозу тымныы тымныы Моруос оҕонньор буолар да уонна Хаарчаана интерактив буолбута. Ону таһынан биһиги интерактивпытыгар оҕолор бу актерскай мастерствоҕа үөрэнэр Амигос театральный коллектива ити постановканы туруоран эдэр режиссер салайааччы Варвара Иванова туруорбута, кини туруоруута. Ону таһынан элбэх спектакльлэр өссө булбуттара дии. Лаппичик эмээхсин уонна да атыттар. Наһаа үчүгэй диэн. Онтон өссө бу түһэ биһиги биэрибитигэр педагогтар ыллыахтара дии. Онуттан оҕолор эмиэ элбэх бу клип таһаараллар. Милена эмбэ манна олох күскэ үлэлиигин эмиэ дии. Оттон син биир этэргэ ылы биһиги ону сырдатабыт, көрдөрөбүт, элбэхтэ кэлэн ыллааччылар, клиптаргытын эмиэ манна үрэхтээччибит. Упсана оҕолор билиҥҥи оҕолор хайдахтарый, төһө маннык бэйэлэрэ баҕаралларый, биитэр холобура бу күһэйии гин өттө иһин биир баар дуу, төрөппүттэр өттүлэриттэн, педагог өттүттэн? Биһиги оҕо дыбарыспытыгар хас биирдии куруһук босхо оҕолор кэлэ дьарыктаналлар сеп, уонна баҕалаах оҕолор кэлэллэр, онно төрөппүттэр баҕарбат оҕо диэн холобура бэйэтин билбэт була баҕарбат оҕо диэн суох сеп, ону төрөппүттэр бэйэлэрэ бу оҕобут бу бу направлениенан училище сайыннын, бу маннык инньэ кыттыан баҕарабын, холор биһиэхэ шашки, шахматы куруһуоктара да бааллар сеп, араһаны куруһук куруһукпут элбэх буллаҕа диэбит, ону холору бастаан бас төрөппүт төрүттэрэ була оҕо кэнники бэйэтэ сөбүлээн, дьаныһан туран дьарыктанар куруһуктар олус элбэхтэр. Мин бэйэм куруһукпар 93 оҕо ыллыыр, дьарыктанар уонна сылын ахсын холобура били сыл устата диэххэ үөрэх сылын устата оҕолор кэлэллэр, бараллар сеп, ону аһаҕас миэстэ таҕыстаҕына биһи тутатына дворы сайтыгар информацияны таһааран иһэбит сеп. Оҕо бастаан кэлэн баран билити бараллар кэлэллэр диэтим дии хим биир холо киниэхэ расписаниены хөп түбэспэт эбэтэр ким эмит атын куруһуокка сөп эбии барыан баҕарбыт буолар да оларын үксүн кэриэтэ хаалаллар сеп уонна бу мин бэйэм тустаан бэйэм куруһуокпун эттэхпинэн сылга былааннаахпыт. Бу сылга маннык оҥоробут, бу бачча дискан таһаарабыт, бачча концерт оҥоробут диэн, бачча иһиргэ баран выступайдыбыт диэн примерно былааннаан кэбиһэбин. Сеп, онуттан бу оннук маннык тас мэһэйдэрбит мэһэйдээбэтэхтэринэн то былааҥҥа олоххо киирэн иһэр диэн онно киһи былаанын туруордаҕына үлэлииригэр даҕаны били маннык эттэххэ мэһэ тэптэрэн үлэлээн иһэҕин диэбит курдук онно үлэ хаамыыта түргэн уксана мин билэ эрдэ тыа сиригэр үлэлии иһдьибит буоламмын куоракка үлэлиир уонна тыа сиригэр үлэлиир арааһын билэбин сеп онно холобура үлэ хаамыта кыратык бытааннык барар эбит буоллаҕынан оҕолор аҕыйахтарынан да тыас куотур холобура ортотунан 100 оҕо үөрэнэр дии онтон манна бим бэйэм биир куруһуокпар тоҕуонча оҕо баар ол иһин буллаҕынан оҕол элбэҕиттэн уонна били тэтимэ түргэн буллаҕа дии ол иһин үлэ хаамыта түргэнник барар быйыл кулун тутар 31 күнүгэр номнуо сэттис дискабытын сүрэхтиэхтээхпит сүрэхтэн бэлэх онуттан наһаа үчүгэй кире хоро кэлэн кэпсиирим буолуо диэн эрэнэбин. Дьэ биһэ эмиэ эрэнэбит ти уонна күүтэн Аны маннык ыйытыы үөскүүр һэ баһасы быһа түһэн аҥарым. Оҕолор буллаҕына ти кэлэн дьарыктаналлар, төрөппүттэр биллэн турар хуруталлар, дии ол онно сайтыгар эһиэхэ киирэн хурутуохтарын сөп өскөтүн оҕотун оҕотун эһиэхэ дьарыктыан баҕарар буллаҕына. Аны туран буллаҕына ити хайыҥҥы түгэр лааҕырдар бааллар диэтибит. Бу оҕолор каникул бириэмэтигэр тыаттан киирэн эһиэхэ дьарыктаныахтарын сөп эбэтэр олох били хас эмэ ыйы быһа дьарыктанар наада дуу? Биһиэхэ буллаҕына оҕолор өрөспүүбүлүкэ оҕолоро дии сүрүн сыалбыт биһиги куорат оҕолорун дьарыктааһын буолар эбии үөрэҕинэн хабааһын уонна сайыннарын сайыҥҥы сынньалаҥнарын хааччыйыы диэн. Ону тэҥэ ону таһынан биһиэхэ араас төлөбүрдээх бырайыактар бааллар. Сөп төлөбүрдээх сынньаныы, төлөбүрдээх үөрэтии, ол барыта эмиэ телеграм-каналбытыгар суруктаах инженерные каникулы диэн төлөбүрдээх бу кванториум ыытар сайыҥҥы сменатыгар республика хайа баҕар муннугуттан, хайа баҕар улууһуттан оҕолор кэлиэхтэрин сөп. Ону таһынан биһиги күһүҥҥү далааҕарбытыгар эмиэ республиканы барытын хабабыт. Сөп. Махтал бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр уонна айар үлэҕэ өссө элбэх тэтимнээх ситиһиилэр сиэттистиннэр диэн мин бу саҥа сылга баҕарабын. Билигин буллана биһиги бу педагогтар буоламмыт, оҕо барыһын педагогтар буоламмыт кэлэммит юбилейбытыгар анаан суруллубут ырыаны ыллыахпыт. Манна биһи педагогтарбыт өрүү көхтөөхтөр, общественнай олоххо диэххэ да сөп. Оннотон өрүү Үүммүт педагог уонна наставник сылынан эҕэрдэлээн тураммыт, ырыабытын бэлэх уунуохпутун баҕарабыт. Истэбит ол ырыаны биһиги күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги эпиирбитин түмүктүүбүт. Бу кэлбит өрөбүллэргитин дьиэ кэргэҥҥитин чугас дьоҥҥутун кытта туһалаахтык уонна үрдүк таһымҥа атаарын диэн баҕарабыт. Онтон көрсүөххэ диэри диибит. Это новый этап, поколение шаг, Год за годом все лучше и выше вперед. Единение наша сила и мощь, Шаг развития и созидании. Күн эргиринэн оһуокайыллыбыт, Хомуспут дьүрүскэн тыһынан арыллан, Үҥкүүлэн ыллан ыччаты түмэбит, Биир ситиминэн сиэттэрэн сылдьабыт. Уруйда халлаан оҕо саас кэрэ кэмин, Айхалла күммүт иэйиилээх олохпутун, Если в сердце, в душе вдохновение полет, Нашу детство страну стремление приведет. С благодарностью мы посылаем любовь, И удачи звезда озаряет нас всех, Как с небес звездопад окружает дворец Всех талантливых детских улыбок творец. Күн эргиринэн оһуокайыллыбыт, Хомуспут дьүрүскэн тыһынан арыллан, Үҥкүүлэн ыллан ыччаты түмэбит, Биир ситиминэн сиэттэрэн сылдьабыт. Уруйда халлаан оҕо саас кэрэ кэмин, Айхалла күммүт илэ олохпутун, Если в сердце, в душе вдохновение вдохновение полет Нашу детство страну стремление приведет. Күнэргиринэн оллокайылыбын, Хомуспут жүрүскен тыгынан арыллан, Үҥкүлэн ылан күччаттын түмэбит, Үкситименен сеттерен сылдьабыт. Уруйда халлан, оҕосас керекебин, Айхалла күммүт, илэ холоппутун. Если в сердце, в душе вдохновение полет, Нашу детство страну стремление приведет.